Gimana gue bisa percaya, Mon? Muka lo aja kayak begitu. Tapi emang bener loh, nyebelin banget, tadi juga gua kena. Kalau Neni yang ngomong, gue percaya. Emang kenapa sih, Dan? Omongan gua sama omongan Neni kan gak ada bedanya. Nih, dengerin. Kalau berita buruk tapi keluarnya dari mulut Neni, itu didengarnya enak, Mon. Tapi biarpun itu berita baik, keluar dari moncong lo, gak enak, Mon. Berantakan. Kok kalian diem aja sih? Kaget ya liat Mami ya? Hmm? Sini dong, Nak. Sini, sayang. Loh, mata kamu kenapa sayang? Sakit mata, Mi. Ih, gimana sih? Pasti kalian ini berdua gak ada yang ngurusin ya? Iya. Ya ampun, Mami kangen. Peluk sini, peluk Mami. Oh, duh, peluk Mami sayang. Ah, ya ampun. Aduh. Sayangku. Tahu nggak? Mami bawa mainan banyak loh. Lihat nih. Bagus nggak? At. Boleh, tapi ganti baju dulu. Cepat. Jangan lama-lama ya. Iya. Ngapain sih Mami datang ke sini? Tahu tuh, paling-paling cuma mau marahin kita. Tapi siapa tahu Mami emang kangen sama kita. Ya, kalau nggak percaya, hitung aja ke sampai 3. 1, 2, Randy, Cindy, ayo cepetan ganti bajunya. Kalau enggak, mainannya nggak Mami kasih loh. Anak-anak. Oh, dikunci. Randy, Cindy. Sekarang cepetan kalian ganti baju ya. Iya, Mi. Ya ayo jangan dong ganti baju, malah diem aja. Iya, Mi. Ayo sekarang malah diem aja. Iya, Mi. Anak-anak udah pulang, Mon? Udah, Pak. Pak, ibu datang. Ibu? Ibu siapa, Mon? Ya ibunya Pak Kosan, masa ibu saya? Kamu jangan main-main, Mon. Ibu saya kan masih di luar negeri. Tahu, ngaco lo, Mon. Hati-hati kalau ngomong. Maksud lo apa sih? Maksud gue ibu, istri Pak Kosan. Hah? Mantan mertua saya. Ngapain dia kesini? Ah, nyusahin aja lo, Mon. Yang bener kalau ngomong. Aduh, gue jadi bingung gimana ngomongnya. Maksud gue nyonya kosan. Hah? Neni maksud lo? Neni udah jadi nyonya kosan? Pak Kosan kok kawin gak bilang-bilang? Pak Kosan kawin diem-diem, takut diintipin ya. Ngaco kamu, Del. Mon, jangan fitnah kamu, Mon. Kalau ngomong yang jelas. Siapa yang fitnah, Pak? Orang dia ngomongnya begitu, dia bilang mantan istri kosan. Hah? Kenapa nggak bilang dari tadi, Mon? Anak-anak gimana? Wuh, hampir aja terjadi tindak kriminal. Makanya kalau ngomong yang benar. Udah muka lo nggak bener, ngomong juga nggak bener. Serakah banget sih lo, Mon. Ngerti apa sih lo? Ngerti nyelak gue doang. Oh, semua lembutnya. Makan yang bener dong. Ini baksonya nih. Enggak. Ya dimakan baksonya. Iya. Sini Mami suapin dulu. Enggak usah. Nggak boleh galak gitu sama Mami. Kamu sentil nih mulutnya nih. Mami? Papi! Randy, duduk. Makannya belum pada habis kan? Nggak boleh kemana-mana, sampai habis dulu. Jam berapa Mami datang? Jam berapa? Ya, suka-suka Mami lah jam berapa. Kenapa? Nggak boleh ya? Ini kan masih rumah Mami. Bukan begitu, Mi. Kalau Mami ngasih tahu mau datang ke sini, Papi kan bisa siap-siap buat. Ah, udah. Papi nggak usah ngomong deh. Lihat dong anak-anak lagi makan. Mendingan sekarang Papi tuh ganti baju daripada nanti ada kuman-kuman tuh di baju. Nularin ke anak-anak lagi. Udah sana. Ayo yang benar makannya. Masa sih mantan istrinya Pak Kosan kayak gitu? Ah, lu nggak percaya sih kalau gua kasih tahu. Gimana gue bisa percaya, Mon? Muka lo aja kayak begitu. Tapi emang bener loh, nyebelin banget tadi aja gue kena. Kalau Neni yang ngomong, gue percaya. Emang kenapa sih, Del? Omongan gua sama omongan Neni kan gak ada bedanya. Nih, dengerin. Kalau berita buruk tapi keluarnya dari mulut Neni, itu didengarnya enak, Mon. Tapi biarpun itu berita baik, keluar dari moncong lo, nggak enak, Mon. Berantakan, kayak muka lo. Nyonya kosan ya? Tapi udah mantan kan? Iya. Emang kenapa? Kenapa kalau saya janda? Hah? Kenapa? Kamu ngatain saya janda? Iya. Eh, kamu jangan mikir kalau saya janda yang enggak-enggak ya. Kalau saya mau, saya bisa tau nggak mecat kamu. Iya, maaf, Bu. Maaf. Siapa tuh yang ketawa? Ngetawain saya ya? Ih, banget sih semuanya. Eh, amat sih. Ih, kenapa sih semua pembantu di sini pada bikin emosi, tau nggak? Gering bener semuanya. Maminya kali yang emosi. Enak aja. Kapan sih Mami pernah emosian? Hah? Mami tuh nggak akan emosi kalau nggak ada dipancing. Lah, itu Mami lagi emosi. Loh bukan, Mami ini ngasih tahu kalau pembantu semua di sini tuh bikin emosi. Lah, itu barusan Mami ngomong kalau Mami lagi emosi. Ya kan? Harus kesini. Dari tadi Mami marahin kita terus. Kalian nggak boleh begitu sama Mami. Mungkin Mami kangen sama kalian. Tapi Rena kangen sama Mami. Randy, biar gimana pun juga, Mami tetap Mami. Randy nggak boleh begitu sama Mami. Tapi Mami nggak lama kan di sininya? Enggak, mungkin nanti juga pulang. Dengar Papi ya. Pokoknya kalian harus tetap baik sama Mami. Oke? Oke, Bos. Ah. Ya. Oh, stres. Masa lebih pilih kuntilanak daripada Ibu Suri? Gila kali, jangan gila dong. Gila. Mas, Ngapain kamu? Wah, ini Pak, bandel dari tadi. Kusen nggak ngomong kalau di sini dari tadi kan ganggu orang jalan ya Pak ya. Pasti Bapak mau jalan kan Pak? Saya bilang jangan berdiri di sini. Lu ngapain ngomongin orang jalan? Aduh, amin, amin. Ada aja, tanaman dielap. Del, bantuin dong. Tangan gue pegel nih. Ini juga udah gue bantuin. Lagian kan gue supir, bukan tukang kebon. Ya gue juga bukan tukang kebon. Tapi lo pembantu, pembantu itu tugasnya ngelap, termasuk ngelapin tanaman. Udah cepet kerjain, daripada dimarahin lo. Aduh. Kenapa tanaman jadi bisa begini semua nih? Kalian kan udah digaji. Kerja yang bener dong, jangan ngasal. Emang kenapa sih? Perasaan tanamannya nggak kenapa-napa, nggak protes. Nih lihat nih, berdebu tau nggak semuanya, dilap dong, dilap lagi yang sini nih. Yang penting nggak layu, Bu. Lagian setiap hari juga disiramin kok. Nggak cukup kalau disiram aja. Jangan bantah ya, berdua nih jangan bantah ya. Ada apa lagi sih, Mi? Banget sih. Ini, Pi, ternyata mereka tuh semua kerjanya nggak ada yang bener tau nggak, Pi? Coba, kalau Mami nggak buru-buru lihat nih udah pada mati tau nggak semua tanaman. Makanya Papi tuh kasih tahu dong sama mereka. Loh, kok hilang dikasih tahu? Tuh kan, Pi? Loh. Strategi jitu memenangkan perang dingin. Waduh, ini cocok nih bukunya buat gue nih. Ini cara-caranya lagi nih. Tetap tersenyum walaupun situasi mulai memanas. Terus jangan biarkan.